rumah panjai kitai. Ya tabi bala peninga selamat lemai ngagai semua kita kati udah emparu diri magang udah matah kelengan magang kita baka ke lemai tu jangka ku jampat bala kita nya ngerumban enggai ka enda ampit tauka miss ninga jerita empari tu ba tusun ke 60 ke sekali tu. Nyadi kita udah ninga ka jerita empari ka bejuluk tempan besi ke ujung agi. Lalu ba tusun ke nyin tadi kita udah ninga ka raban ke betuai ka Kunchit Kemali tu deka bepangka rindu ati ngelaban orang ari setak ili ke betuai ka Uyu Apai Ranggau. Nyadi sebedau sida bepangka dia sida eh sama besemetah dulu. Dikena nentu ke tau dikena ngabas sapa ke tan dulu lalu sapa ke mangka dulu. Tak enda memukai deh lebuh ke semetah nya tadi. Dia dipangka labuk ke ngari ke sida uyu ari ili tak lalu mati. Mati dulu ari pangka serumbu. Nyeka seri da mimit da. Tanya meh. Nama udah alah. Alah meh. Au. Nya alai. Tan meh bala sida uyu ari ili weh. Au nyadi diatu kitai nya adang guai ninga ke jerita bala sida tu ke deka belaban bepangka au. Kitai ngenang anak dara Kunchit Kemali ke diau ba Meligai di datas din iya ke benama Endu Dara Lemai. Dara mereti pengunchi ati orang bujang. Dara imun pandai betenun landik nengkebang. Indu tu ku orang nya tadi sigi pengabis iya bajik indu di menua nya. Laban ke dumbung apai iya dia iya nya tadi sigi jarang ne peda orang. Benasit orang ulih meda mua iya. Bisi sida serumah. Sekeda tadi endang enda kala meda dah. Nama aja bisi sida ninga tang meda iya enda kala meda. Setaun ti iya bisi sekali kini iya bisi nurun ke baruh ku orang. Mayuh orang ke bujang orang ke berani-rani di menua nya tadi udah nguji minta nanya lemai tu tang sigi enda bulih magang. Nyadi kebuah pia laban apai iya Kunchit Kemali dah udah bisi mimpi dipadah ka antu. Nyadi ku antu madah ngagai iya enti orang lelaki ke deka nanya minta anak iya nya enda tau enda ngansah nyabur iya dulu. Nyadi lebuh ke ngansah nyabur nya tadi dia dipegu orang nya enggau pepala iya enda tau ke kebut enda tau gegiut. Nya alai nangka ke udah. Ke nadai siku lelaki iya ke ulih ngereja pengawa nya tadi. Orang ke ngayap ngagai lemai enti sida iya datai ba iya nya sigi derandau iya magang. Tang enti sida madah diri deka jadi enggau iya dia iya lalu madah ke sida nya enda tau enda betemu lalu berandau enggau apai iya dulu. Ditu meh kunchit kemali tu agi nguji sida iya ne. Aku enda milih baka ni gaya lelaki ke deka jadi enggau anak aku. Asal meh iya nya ulih ngansah nyabur aku nya enda engkebut pegu, enda gegutak pala, ku kunchit kemali bejaku. Nya alai bepun ari nya semua lelaki. Di menua nya ke bisi ati deka jadi enggau lemai deh. Sigi enda berani nguji. Seagi-agi pegu sida iya nya tadi engkebut dibai sida iya ngansah duku nya. Nyadi lemai nya ku jerita deh maya orang ke bepangka nya tadi dia lemai tu nya. Bisi nyenguk iya ari penjan meligai ratas nyin. Dia iya meda mayuh amat orang bepangka da tanah ba nalan semak tisi tanju dia. Kepuas iya ke merening sida nya tadi dia iya asai ke bisi tepeda ke siku orang tak besai. Iya ga tinggi, burak, sigat penapat da peda iya. Ada ngenung lah mai meda weh beratika lelaki nya tadi. Iya penyu beratika amai gamal orang nya deh. Dia orang nya penyu baka aki orang ga dipeda iya. Tak naka pun nuai-nuai orang enggau orang bepangka dia tadi. Meda baka nya iya lalu ngusuk mata iya. Mula meda nya manah penapat nadai lelaki nyigat nya. Pening iya baru. Peda iya. Asai ke bisi ga. Iya meda orang nya ayan baru. Tang taja pia, lebuh iya nyau bebendar deka berati gamal lelaki nya tadi, lelaki nya tenyu nadai ayan agi. Tak semina apai tuai orang ke jai nya tadi ga bisi begulai enggau sida apai iya bepangka ba tengah laman nya tadi. Iya meyang kesap lalu enjelak baru da nya peda iya bisi ga lelaki ke besai tinggi burak sereta sigat nya tadi. Ba ke nya belama lama nya da peda iya ne ama bisi ama nadai. Apo sapa enda ka meh kini laki nya nama sida apai nadai ga madah ka aku sehari dua tu. Pia ko tudah lemai bejaku kediri. Laban ati iya kena puas deka nentuka sapa lelaki enggau apai tuai ke dipeda iya ari penyan meligai nya tadi, dia deh lemai lalu nurun iya ke baruh laban iya deka meda nya semak agi ari tanju sida iya empu. Lebuh iya datai da baruh, dia indai iya lalu peda ke iya. Indai, nama ambi deh nurun da anak? Nadai madahka kami dulu. Nganu apai nan agi. Pia ku indai iya ke benama Perni. Eeh ka meda orang ke tanah ninga kita nya chapuh amat. Bala orang bepangka da tanah dia nya puas ninga sida nya. Aku ari atas nyin. Ku lemai indai iya lalu nitih ke iya pansut ke tanju ngagai orang ke tadi ke nyau penuh da tanju. Enggau da tanah ngemata ke orang ke bepangka nya tadi. Au sereta sida iya, iya tu dati datai da tanju dia sida serumah ke sama nyau menuh ke tanju lebuh nya lalu begau meda lemai iya tadi ka bisi nurun ari meligai iya ratas din. Laban sida iya munyi ku cherita tu dulu tadi ne sigi nadai kala meda lemai. Nya meh baru sida iya terang amat meda gamal iya nurun lemai nya meda orang bepangka. Au ninga orang begau ba tanju dia apai iya malik ke atas ngagai tanju. Dia iya tepeda ka anak umbung iya bisi bediri enggau orang dia. Apu nama ke rami deh enggai enda nurun da nun? Ku apai iya bejaku ari tanah. Eeh rindu ka meda kita bepangka apai ninga nyawa kita nya. Ngena nemu agi pengerami da baruh tu dinga aku ra atas nyin. Pia ku lemai nyaut apai iya. Indai iya pereni enda memunyi bediri ngimbai anak iya dia tadi. Nya meh sida ke bujang enda nemu agi. Nyunang kilap mata merening lemai iya tadi. Kunchit kemali nyau berupai enda nyamai gaya gamal iya ruai meda anak umbung iya ke nurun ngenyit nadai madah ke iya dulu. Nyadi aki tuai selumbung nyau ninga kunchit kemali tu ke ngerara anak iya nya bisi ditanju dia lalu malik iya ngagai tanju kin. Dia diatak tepeda ke lemai iya. Peda iya betul amat. Baka gamal lemai tauka indu ke dambi iya mimpi lebuh iya betemu enggau Keling suba. Ingat kita agi di menua iya empu din. Nya meh tudah aki tuai selumbung nyau gegenung. Mata enda engkesap enda engkijap merening ngagai tudah lemai. Apu amat bajik menua nya lemai ti baka nya. Tu aku nya nya ngena meda tubuh nuan nyukai dalam mimpi baka suba. Ku ati Empari weh. Nyadi lemai tu tadi sereta iya merening ke baruh ngagai bala sida ke bepangka nadai iya meda lelaki ke besai tinggi sigat sereta burak nya tadi ke dipeda iya ari atas. Tang aki tuai nya enda bisi begulai enggau orang dia tadi bebalut dia bejalai ke jingki ke jingka enda temu tunga. Aki tuai nya ke amat dipeda iya ali merening ngagai iya sambil tuchum-tuchum. Huh ngumba kediri tak tuchum-tuchum merening kitai enda nemu diri ke udah tuai lukai. Ku ati lemai meda aki tuai selumbung nya ka meh merening iya lalu tuchum-tuchum ari baruh nyin tadi. Iya ditu kitai nyau ngenang uhh bala sida ke deka belaban bepangka nya baru lah. Tang sebedau sida berengkah bepangka dia ku Jet Kemali lalu bejaku enggau Uyu. Ti baka nya tan dulu meh kita unggal. Pangka kita ga dulu rebah dulu mati ari enggi kami pia ko Kunchit Kemali tu nganu sida bala sida uyu nya tadi. Dai nadai ku enggau munggal. Ku tudah uyu ga. Nya meh gamal sida sebuat. Tenyu lembau ngamal deka ngasing ke pangka sida laban dalam ati sida Edin. Sida nya sigi ngayung paung empa jani ka kunchit kemali enggau bala iya. Ka enda sida iya ga nyanggup debai orang belaban ba pangka. Nya alai tak titih ka aja meh. Alah sigi udah temu tang irau diri menang munyi ko kitai nya tadi. Tak ni ko bala iya meh lagi. Au keni ko gaya iya. Pia nya tadi. Uyu enggau bala iya pan lalu ngasing pangka sida. Nyadi tudah aki tuai selumbung dudi ngasing ke pangka iya laban tudah tuai kena tegar deh ngasing ke pangka iya nya tadi. Nya alai tak nyau udah orang bukai nya tadi udah memagang pangka orang begasing nya baru tudah tuai lalu ngayun ke pangka iya sereta lalu ditarit iya. Peda kenu pangka nya tadi lalu bebelit ba kaki iya empu dia da ba tisi enalan dia nyukai ba tengah enalan din nya tadi. Bepusin ga pangka nya tang menya enda jauh ke tengah kin enda begulai enggau enggi orang. Tak kediri da tisi pangka aki selumbung nya tadi. Aki selumbung pelalu beguai megechit ke tisi enggai ke kena pangka sida kunchit kemali. Nya meh bala kunchit kemali telalu berengkah mangka lebih agi. Pangka ke benung betugung enggau pangan diri agi idup ba tengah-tengah menalan. Uhh enda nemu agi munyi pangka sida nya tadi nyau baka stop pangka bala sida uyu nya digasak ke bala sida sumbu. Datai ke meniga igi pelanting ke babas kian ke jamah sida iya. Nyadi kunchit kemali tu agi ke kinding agi sindau-sindau iya sedia deka mangka. Aa udah nya tadi nyau nadai mayuh pangka sida uyu tu tinggal. Makin lama kelama peda semina tak enggi aki tuai selumbung aja ke tinggal nih ke sigi igi iya ke garing ba tisi nalan nya tadi. Nya pen pangka nya sigi te enda bepusin agi pangka nya tadi deh. Meda baka nya, dia deh bala sa kunchit kemali ka bedau mangka lalu besaup ke pangka aki tuai nya tadi. Pangka siku salah, pangka siku salah. Nyau datai ke sereta dua sida iya mangka pangka nya tadi enda ga kena. Apu ku kunchit kemali pama amat pangka iya tuai nya. Tenda mengkiji dipangka kita, ku iya. Nya meh bala sida ranggau sa rantai enggau semua sida ke ari ili tadi nyau berengkah gaga. Meda enggi aki tuai nya tadi lalu enda kena-kena dipangka sida iya. Tudah aki tuai selumbung nyau nukung tudah tuai da tisi enda memunyi weh. Meda enggi iya aja pangka ke agi tinggal. Iya sigi irau nangi ke pangka nya lagi tanda temu nya. Endur iya pelanting tauka tenggelam dalam tanah enti kunchit kemali mangka nya pia ku runding tundah tuai. Nuan mati nemu ke pangka aya temuai nya. Nama pangka nya? Bangat temu bungah pia ku orang ke ari tisi bala nembiak madah ke kunchit kemali weh. Enda patut enda tenggelam lagi laban pangka deh nya. Pia ku sumbu ka nyaut tadi menyadi kunchit kemali tu. Lagi meh iya bedau nemu pangka ku tu. Nya din nya lagi. Engka tak deh tisi penai ba sungai din. Ko Kunchit kemali. Jauh endar utai ke semak ke iya nya nemu deh. Nyau ba tisi sungai semak penai sida iya din. Ko jerita enda entu ulih peda penyauh penai sida iya ari endur sida ke bepangka nya tadi. Pangka agi aki tuai selumbung nya tadi nya meh kelama-lama iya ke pusin tadi. Tak nyau rebah deh pangka nya mati. Meda nya baka nya tak ada diselinting kunchit kemali memanah ke nya tadi weh tuju iya. Nya nya lalu dipangka iya enggau pengabis tulang. Nya meh pemesai pangka iya nya ku jerita. Merengung nyau munyi nama nya pangka nya ditikau ka kunchit kemali empa pengering iya taja nya besai tang menyum merengung pangka nya tadi dah. Nya meh tudah tuai aki selumbung nya pejam chelak mata iya. Merening agi pangka nya adi. Ngumbai pangka nya tadi tak teperanchit ke dalam babas kin ke kampung kin terengkah ba tebing sungai sepiak penai sida kunchit kemali. Danti iya semtuk munyi pangka nya ngemal ka demal ka kunchit kemali. Dinga nadai ga. Iya empu enda enggai malik agi iya. Sekali meh iya ninga bala iya tenyum anjung meda pangka aki tuai selumbung tadi enda kena dipangka kunchit kemali. Nyadi pangka kunchit kemali nya tadi tak lalu entachar kira bisi sejengkal meh ari pangka aki selumbung nya tadi. Nya meh tanah ke dia ku orang ke dua nyung ruang laban kena rindas pangka kunchit kemali nya tadi. Empa peneras iya ke ditikau kunchit kemali enggau diuma ke pangka nya besai amat. Amat tu nyau munyi duru jelu ke rari dalam babas. Munyi pangka nya ngemal ke babas kin. Bendar sida iya ngiga nya udah nya ku cherita ne. Nya baru iya temu. Nyau masuk sereta lekat ba batar puk nya tadi. Nya meh kunchit kemali tu tadi. Amat tang ilik kepala iya berunding ke pangka iya nya tadi tak enda tekena ke pangka aki tuai selumbung nya tadi. Enda ga pangka nya jauh dah. Sigi te pemanah iya meh penyauh pangka nya tadi. Tang meh nya enda nemu nama kebuah nya tenda kena ku ati iya. Amat te gidan kunchit kemali weh. Aki tuai selumbung lalu jejengka belanda ngambi pangka iya ke agi gegaring nya tadi. Orang enda nemu agi bala sida ari ili. Nyau mayung mayung meda pangka aki tuai nya salah da pangka kunchit kemali. Nyadi bala orang setak ulu mayuh kena munyi sida iya. Tang bisi ga sekeda nya ketawa lalu begau. Tang utai ke nyelai dipeda mata endo dara lemai lebuh nya tadi iya nya lebuh aki tuai nya mansang ngambi pangka iya dia lemai tak Tepeda ka siku lelaki iya ke besai tinggi burak sigat nya tadi dah mansang bejalai ngagai pangka nya. Tang meh lebuh aki tuai nya tadi udah nyingkau pangka nya lalu mutar ka diri. Pulai ngagai iya ke bediri tadi dia le mai meda iya tak aki tuai baru ka. Lelaki ke tinggi sigat manah nya tadi nyu lesap nadai dipeda. Nya meh le mai ku jerita telalu tusah ati berunding ke orang ke dipeda iya nya tadi. Haa udah nya nyu datai ba maya sida kunchit kemali ka ngasing ke pangka sida iya lalu bala sida uyu mangka. Nya meh ku jerita empa peneras enggau penyinu pangka iya bepusin. Kadang-kadang baka kena ne peda pangka kunchit kemali nya tada nama nya taja iya besai amat. Empa penyinu deh. Nyau baka ke besepur tanah kena keritok puting pangka nya. Pangka unggal pangka nya engku ke besai nya ba kita. Nya, enda nemu salah iya utai ngan mesai nya, ku Kunchit Kemali weh madah ke bala sida uyu ari sepiak. Iya meh pangka sida tak benung berimbai dia deh bala sida ke nembiak agi baka sa Ranggau sa Ragai lalu sereta dua ngemal ke pangka bala sida sumbu peda kenu enda nemu agi munyi pangka sida sumbu nya dekachah ke bala sa Ranggau. Dua iku sereta mangka peda lima pangka sa sumbu rawak. Nyin dibabas din magang pangka nya tadi. Tang pangka sumbu empu agi bedau agi mengkang bepusin ba enalan dia. Meda baka nya dia bala sa uyu lalu berengkah ga ngiching lalu mangka udah nya. Bisi nya kena, bisi nya salah. Nyau kelama-lama, peda deh pangka kunchit kemali enggau pangka sumbu aja agi tinggal nih. Orang ke mangka ka semina aki tuai selumbung aja bedau. Laban orang bukai udah sampal magang. Aki aki, sain pia madah ka pangka dua igi nya udik. Parai kitai tu rugi tan baru, ku Rangau. Madah ka aki iya. Selumbung nya tadi. Aki tuai selumbung enda munyi pangka maya. Kada pangka dua igi nya agi idup. Lagi enti udah mati. Pedih deka nyelinting iya, ku Kunchit Kemali. Mar amat nyelinting utai igat. Mata tenyu tuai nyu kerabur-kerabur mata tu. Ti baka agi munya. Nyamai meh mata agi terang, pia ku iya nyaut Kuchit kemali. Aaa tudah tuai pan lalu mansang ngagai garis kalai sida bediri mangka nya tadi. Iya meh pangka sumbu enggau Kuchit kemali tak bepusin berimbai enggau pangan diri. Dia tak ada demak kaki tuai selumbung. Peda kenu ada nyelepak pangka dua igi nya. Pangka sumbu laban kena besai lalu melilai jayar ke tisi lalu rebah mati. Nyadi enggi kunchit kemali bisi bekinsit mimit kena seging pangka aki tuai nya tadi tang bedau mati. Pangka dua igi nya tadi nyau sama bepusin berimbai enggau pangan diri dia nyau betinung seduai. Nyau baka ke semetah deh pangka nya tadi. Enggai aki selumbung enggau kunchit kemali nya. Nya murang enda nemu agi nyau baka ke ngemata ke manuk bepupuh enggau pangan diri maya orang nyabung deh. Kunchit kemali nyau kinang-kinang kenu iya tadi enda ngasuh orang semak masuk ngagai enalan laban enggai ke ngachau pangka dua igi nya ke agi belaban bepusin betinung nya tadi. Ama bediri ama duduk orang empu meda pangka iya ke bepusin ngelaban ngaki tuai nya tadi. Nyau kelama-lama dia tak rebah dia pangka kunchit kemali lalu mati nih. Pangka aki tuai selumbung nya tadi pan nyau baka ke nemu endar ga lalu rebah mati ke udah nya sereta lalu nyandih kediri ningang ningang puting. Pangka kuchit kemali nya tadi. Oh meda baka nya bala sida ke biak-biak ari setak ili ukai meh main tenyu chapuh gaga. Tang meh sida iya terlalu mayung sida iya tadi. Sida kuchit kemali nya jenuh ah enda memunyi alit ati sida iya meda pangka orang tuai nya bangat tan endar bepusin ngelaban pangka kuchit kemali. Aki tuai seduai Kunchit Kemali pan lalu sama sereta ngambi pangka seduai iya. Amat pama pangka de nya iya gamang jai, ku Kunchit Kemali weh sambil nabi aki tuai selumbung nya tadi. Lebuh ke betabi nya tadi dia deh Kunchit Kemali tak ngasai ke genggam jari aki tuai nya. Ukai memain pengerat pemalat sepi iya. Tenyung kiji tudah Kunchit Kemali nyepi jari iya balat endar dekanchin ke jari aki tuai nya tadi. Seduai iya pan lalu sama mulai ke diri tisi baru. Nya alai ku jerita lebuh lemai merening apai iya ke betabi enggau aki tuai tadi. Dia iya tang meda orang lelaki ke selalu ayas da peda iya ari ari tadi nih. Nyadi sekali nya asai ka berentak iya meda mua lelaki nya laban seduai ka betentang mua lebuh ke bepeda nya tadi. Nya meh ati lemai nyu ketap ketap dalam din. Asai ka dipandam orang meda penyigat. Enggau pengering lelaki nya tadi ke betabi enggau apai iya. Sepi iya asai ke deka ngelala asai ke enda gia lelaki nya. Tang entah mah. Dini alai iya bisi kala meda mua lelaki nya pia ku ati iya. Udah nya tadi uhh sereta lelaki nya nyau mansang ke tisin lalan dia iya nyau tepeda kaki tuai baru ga gui gui bejalai. Bebalut enggau orang dia tadi. Apo sapa enda meh laki nya bangat ngumba kediri. Kada ne enta antu nya neh malik diri nyadi mensia. Enda patut ka. Sigi udah aku meda lelaki nya tang dini neh. Pia ku tudah lemai nguji ngingat ke dini alai bisi kala meda lelaki nya. Orang lemai nya dia Kunchit Kemali enggau bala iya lalu ngaku diri alah bepangka ngelaban bala sida uyu ari setak ili. Uhh alah meh kami unggal ke lemai tu. Nganti kami nya udah nyendiaka diri baru dalam ke menua tiga hari tu ila kitai belaban baru ka. Pia ku Kunchit Kemali bejaku. Nai nadai nya salah unggal. Sigi tak main kitai rindu wak kitai bebuti bepangka baka tu baka nya ku saut uyu. Udah nya tadi Kunchit Kemali pan lalu nyua ke tajau ke diperebut ke sida bepangka nya tadi ngagai uyu laban uyu ke nyadi tuai sida ari setak ili. Gaga meh bala sida ari setak ili ne udah bulih tajau sigi nya tadi laban nya tanda sida udah menang bepangka ngelaban sida Kunchit Kemali. Udah nya tadi dia semua sida iya pan lalu sama bela mulai kediri laban uhh hari pan nyau ga silau. Nya alai berengkah ari nya tadi udah bekau iya ke nampak bendar meda mua lelaki nya dia deh lemai lalu tusah ati iya ngenang lelaki nya belama. Iya lalu enggai entu tinduk. Makai pan pia ga nyau enda meruan ka makai utai. Taja pia iya nadai madah ke indai enggau apai iya pasal utai nya tadi. Ti siang hari iya selalu tegenung lalu enda tentu ibuh ke pengawa iya ke selalu betenun ngelama tu. Semua pengawa ke dikereja iya nyau janggal magang. Nyau kepuas iya ke bansa nya deh, dia di malam siti, lemai tu lalu bisi mimpi betemu enggau siku indu baji amat dipeda iya. Nya alai indu nya lalu bejaku enggau iya, Nuan enu lemai badu ngenusah ti diri nuan. Nama utai dek kenusah ke nuan? Malam pegila bisi siku lelaki datai ngabas nuan. Nya meh lelaki ke patut ke laki nuan laban nadai orang bukai ke lebih agi ari iya patut ke laki nuan. Enti lelaki nya pulai, nuan enda tau enda nitihka iya. Enggai ke nuan enda nemu endu lemai aku tu inya kedua bali nama Mesumbar Kumang. Dani denu lemai mimpi ditu. Pia ku Kumang madahka iya. Lemai Palu Dani nih. Iya pan lalu ngagai tinduk agi berunding ke utai ke dipadah ke Kumang dalam mimpi iya nya tadi. Baka ni enda meh gamal lelaki ti ku Kumang nya, ku ati Lemai sambil iya gali sambil iya berunding. Nya alai nyau hari siti amat tak dianti hari ke malam ngambi ke jampat agi meda lelaki nya datai ngayap iya. Sama malam nya mega dia deh aki tuai Selumbung pan bisi ga mimpi betemu enggau Keling. Nuan dom pari diatu udah umas iya pengelama di diau ba rumah aya di Kunchit Kemali. Nya alai di anang ngerindang diri umas alai nuan ngabas anak iya lemai. Laban iya diatu udah nganti penatai nuan. Nyadi malam pagila di enda tau enda di ngabas iya ngagai meligai akin. Iya ke bendar iya bedau ngelala andi ne. Nya alai nuan enda tau enda betemu enggau iya jampat. Laban tiga hari ari ditu bisi siku orang deka datai nanya iya. Enti lemai nitihka nuan jadi enggau nuan, nuan anang enggai nuan mai iya. Udah tu ila nuan empu meh ngadu kediri ngena pengelandik enggau pemintar nuan. Dani dadu empari mimpi ditu pia ku Keling bejaku enggau empari dalam mimpi iya. Nyadi lemai nya au seduai iya rangau berandau kediri. Dia aki tuai selumbung nya lalu nelai rangau. Uchu angau. Bah nama utai aki? Uhh kati enti. Ku iya bejaku tang lalu enda apus. Neh nama utai ku dia agi. Nuan tu tak mayuh macam nyebut utai enda apus. Nama minta giga ke indu deh pia. Ku Ranggau nundi aki nya baru. Ranggau lalu ketawa. Ti seduai ak diri Ranggau tu sigi ka endar nundi aki nya tadi. Ninga jaku Ranggau nya tadi. Dia aki tuai nya lalu ketawa ngayanka ngeli iya ke rabang nya tadi. Nyi, nya utai ke ditelai iya ba aku. Nya ke dipadahka aku. Pia ku iya bejaku ari tisi enda entu dinga rangau. Ooh nya utai ke dipadahka dih naki. Minta giga giga ke indu ditu pia ku Rangau. Eh anang kelalu ragak uchu ninga orang negi ku tudah tuai. Nama dik agi tegar deh aki ngayuh ka perau ku Rangau ga nundi aki nya tadi. Eh nguji meh uchu mayuh amai perau kita ditu peda ku nyau memanah. Tak tengok ati tu uchu ka ngayuh ke nya. Ku tudah tuai. Apai mati salai aki agi ka ngayuh ka perau. Bisi ari perau da nya anyut dapung orang bukai aki ti di enda tekayuh ke iya. Ku Rangau agi nundi aki nya tadi. Empai temu meh uchu lalu empai diuji. Udah diuji baru meda iya ulih ke enda dikayuh ke. Pia ku tudah tuai nyaut Rangau. Nangka nya au tusun ke 60 tu. Lalu ni enda nama utai ti ku iya nya neh. Nemu kita kita udah nyagam tadi iya ke ka ngayuh ka perau orang dia ku iya. Jaku lalai tudah tuai meh nya tadi okey. Nya alai kitai ngetu ditu. Nganti kitai ke ninga ke ba tusun ke 61 nya ila ok. Besara dia ditu dulu kitai. Mupok dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi depurih. bisi tuna bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana bujang lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelambai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau iya Tumas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebelik ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tinduk bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, ha! ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.